Шупашкарти куҫ микрохирургийӗ сыватмӑшра тӗлӗнтермӗш курав уҫӑлчӗ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ вӑл япӑх куракансемпе пачах та курманнисем валли пулнинче. Тата кураври сӑнарсене те ятарласа пуҫтарнӑ кунта. Вӗсенчен кашниех сипленме килекенсене ҫут тӗнчепе ҫывӑхрах паллашма пулӑшмалла. Этемӗн чун-чӗрине вара килӗшӳллӗ пурӑнма хӑнӑхтармалла. Куравӑн ячӗ те ҫапларах янӑрать: «Килӗшӳллӗ пурӑнар». Кунта пурӗ 18 барельеф картина. Куҫ курманнисем мӑкӑрласа тӑракан скульптура евӗр ӳкерчӗксемпе алӑпа тытса пӑхса киленеҫҫӗ. Кураври ӗҫсен шухӑшӗ те питӗ пархатарлӑ. Вӗсем ҫветтуйсемпе чӗрӗ чунсене сӑнласа кӑтартаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Муром хулинчи Таса Февроние кӗҫех киле Петӗр таврӑнасси ҫинчен алла хӑнӑхтарнӑ мулкач пӗлтерет. Святой Паисий, он прославлен был. Тепӗр ӳкерчӗк ҫинче эпир Паисий ҫветтуй пурнӑҫӗнчи сюжета куратпӑр. Ытларах ӑна Греци ҫӗршывӗнче мухтаҫҫӗ. Раҫҫейре ӑна пурте пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхри Юлий ятлӑ ӳнерҫе Паисийӗн пурнӑҫ ҫулӗ килӗшнӗ пулнӑ. Вӑл ҫак историе пурне те каласа пама юратнӑ. Пурӑнсан-пурӑнсан ҫак ҫветтуй Юльӑна пулӑшма тытӑннӑ. Халӗ хӗр Греци ҫӗршыв ҫыннине качча тухнӑ. Картинӑсене хими пӗрлешӗвӗнчен тунӑ тӑмран ӑсталанӑ. Тӗп сӑнарсене ятарласа калӑпӑшлӑ тума тӑрӑшнӑ. Ӳкерчӗкӗн пӗтӗмӗшле тӗсне вара йӗрлесе анчах тухнӑ. Ҫакӑ суккӑр ҫынсене картинӑна лайӑхрах туйса илме пулӑшӗ. Курав малашне тӗрлӗ ҫӗре куҫса ҫӳрӗ. Паянхи куна вӑл курман ачасен шкулӗсене, тӗрлӗ музее тата сиплекен ҫуртсене ҫитсе ӗлкӗрнӗ. Эта выставка очень замечательна. Сӑваплӑ ҫынсене пӗлни, вӗсемпе калаҫни хӑвӑртрах сывалма вӑй парать. Ҫакнашкал куравсем хыҫҫӑн ҫынсем лӑпланаҫҫӗ, хӑйсене сывату ҫуртӗнче хӑтлӑрах туйма тытӑнаҫҫӗ. Куравӑн проектне ҫӗнӗ хӗн-асап куракансемпе Раҫҫей исповедникӗсен чиркӗвӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗн укҫисемпе йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Мария Шоклева, Андрей Спиридонов.